Martino lia pli juna frato Enrico kaj lia patrino estis en la laborĉambro de paĉjo, provante finfine ordigi la fratrason kiun li postilasis. En unu angulo ili konstruis iom post iome altiĝantajn stakojn da paperoj, dosierujoj kaj diversspecaj dokumentoj, kiujn eĉ ne Panjo komprenis, ĉar ili rilatis nur al la laboro de la forpasinto. Movante stakon da dosierujoj por inspekti ties enhavon, Martino rimarkis malantaŭ ĝi grandan lignan keston, kvazaŭ enterigita sub kelkaj paperplenaj skatoloj. El kie venis tiu ligno kesto? Martino demandis al Panjo. Mi nenia antaŭe vidis ĝin. Mi honeste eĉ ne memoras, respondis Panjo, alproksimiĝanta al la bela lignaĵo kaj tuŝante per siaj fingroj la delikatajn, strangajn gravuraĵojn, kiuj ornamis la eksteraĵon. Se diri la veron, mi eĉ forgesis ke ĝi estas ĉi tie. Sendube Paĉjo venigis ĝin kun si antaŭ multaj jaroj, dum unu el siaj eksterlandaj vojaĝoj. Martino forprenis de sur la kesto la skatolojn kiuj antaŭe kaŝis ĝin, kaj penis malfermi ties pezan klapon. Ene estis nenio, krom iom da polvo kaj odoro je malnovo kaj forgeso. Ĉu mi rajtas meti ĝin en mian ĉambron? Panjo duon ridetis, jesante. Jes, sed nur se tio helpos vin ordigi viajn aferojn. Vi ne plu havos pretekston por havi viajn aĵojn disĵetitaj ĉie. Mi scias ke estas nepraĵo ĉe naŭjarulo estis iom senzorga kaj malordigema, sed eble vi povas kontraŭi tiun emon. En ordo, akceptis Martino, dum ridante mem. Li delonge ne vidis Panjo esprimi ajnan amuziĝon de kelkaj monatoj. Fakte de tiu tago, kiam ŝi trovis Paĉjon en ties laborĉambro. Neniu en la familio eĉ provis eniri la ĉambron de tiam. Estis kvazaŭ malferminte la pordon, ili povus denove trovi lian malvarman kadavron sur la skribotablo, kaj revidi la teruran grimacon, kiu frostiĝis sur lia vizaĝo. Martino! Panjo vokis de la teretaĝo. Malsupreniĝu nun! Vi malfruas! Silento. Martino! Ŝi suprenkriis pli laŭte, alirinte la malsupron de la ŝtuparo. Respondu al mi petas! Mi ne volas iri al la lernejo hodiaŭ, kaj mi ne devas. Vi ne devas, ĉu? El kie vi havis tiun ideon? La voĉo en la kesto diris ke mi ne plu bezonas iri al la lernejo. Panjo kolere piedistamfis supren kaj postulis. Venu! Nun! Mi jam venas. Ĉu iu vidis la katon hodiaŭ? Panjo demandis al ambaŭ filoj dum la vespermanĝo. Li ne manĝis ion el sia manĝobovlo, kaj lia akvobovlo estas tute plena. Ĉu iu jam enlasis lin ĉi-vespere? Mi ne, rapide diris Enrico. Martino malrespondis. Kaj vi? Panjo demandis. Martino malrapide levis la rigardon al Panjo. Mi vidis lin ĉi-matene, kaj poste mi mortigis ĝin per ŝtono. La vizaĝo de Panjo perdis ajnan koloron, kaj ŝi dummomete perdis ajnan parolkapablon. Post kelkaj sekundoj ŝi regis sin kaj demandis ŝokite. Kio? Tio estas tre terura ŝerco, Martino. Mi ne serĉas. La voĉo en la kesto diris ke mi ne bezonas katon kaj ke mi prefere mortigu ĝin. Lia voĉo komprenigis ke li ne mensogas. Mi ne eblas ke... Kiu Panjo apenaŭ povis formuli la pensojn, kiuj kiriliĝis turvaborue en ŝia kapo. Vi prefere iru en via ĉambron, ĉar ĝuste nun mi ne povas eĉ paroli kun vi. Iru! Ŝi laŭte kriis, fingro montrante supren. Kaj restu tie ĝis mi vokos vin. Tiun vesperon, post kiam ŝi lavis la vazaron kaj ordigis siajn pensojn, ŝi supreniris por provi paroli kun Martino, kaj eltrovi kio fakte okazis. Tamen, kiam ŝi zorge malfermis lian pordon, ŝi konstatis ke li ne estas tie. Martino, tiam ŝi aŭdis obtuzan bruon en la apuda ĉambro. Enrico, ĉu ĉio estas en ordo? Kiam ŝi eniris la ĉambron de Enrico, terura sceno atendis ŝin. Martino tenis kapkusenon
Sur la visaggio dessia pli iuna frato, quiu baracti spasme. Martino! Panho rapidis al la lito, cae formovis la atacanton, puxante lin planken. Kion diable vi faras? La voĉo en la kesto tion diris, ke mi ne bezonas pli iunan fraton. Martino respondis sin defende. Mi iam laciĝas pri tiu damnita voĉo en la kesto via. Morgaŭ matene mi mem dispecigos ĝin, kaj bruligos ĝin. Nun iru en vian ĉambron, kaj restu tie. Ni poste priparolos ĉi tion. Ŝi turnis sin al Eriko, kiu singultis senkonsole, kaj tenis lin en sia sino. Oh, karulo, kiel vi fartas? Ŝi denove fiksrigardis Martinon, kiu simple staris tie, kaj kriĉis. Iru! Kvin minutojn poste, Panjo staris antaŭ la pordo de la naŭjarulo, profunde inspiris por kvietigis sian batantan koron, kaj eniris la ĉambron. Ŝia filo kuŝis sur la lito, kun tute normala senzorga mieno. Martino, io misas ĉe vi lastatempe, kaj mi treege zorgas. Kio estas al vi? Nenio estas al mi. Mi iam diris, la voĉo en la kelo diris ke ne. Panjo aliris sian filon kaj kriis. Ne plu, mi ne aŭdos plia instruktaĵojn pri tiu. Tiam, ŝi rigidiĝis kaj levis la kapon. Stranga mieno aliigis ŝian vizaĝon, dum ŝi kalme ŝajnis aŭskulti ion en la silenta ĉambro. Vi pravas, mi ne bezonas du filojn. Dum Panjo metis siajn manojn ĉirkaŭ la gorĝon de Martino kaj forte premis ĝin, la klapo de la kesto malrapide fermiĝis malantaŭ ili. Mi kutimis vivi en malgranda konstruaĵo en la urbo. Unu el la kialoj kiel mi translokiĝis de tie estis la malbona kvartalo, inkluzive ĉi tiu ulo en la apartamento ĝuste sur la mia. Li estis strangaspekta ulo, kiu plejparte tenis sin. Ĉirkaŭ noktomezo, tamen, ofte estis stranga bruo, kiu atingis miajn nervojn. Ĝi ne estis laŭta por esti juste, sed mi havas vere malpezan dormon, do estis malfacile fermi miaj okuloj kun tiuj etaj bastsonoj daŭrantaj kaj plu. Ĝi memorigis min pri marŝantaj pikalkanumaj ŝuoj, sed ne tiel laŭte, kvazaŭ la homo kaŭzanta la bruon estis efektive klopodanta esti silenta. Post kelkaj tagoj, mi rimarkis ke la ŝablono estis ĉiam la sama, kiel registrado reludita denove kaj denove, kun hazarda intervalo intere. Kaj tio daŭris la plej bona parto de jaro. Ĉiam la sama sinsekvo de batetoj, malrapide tatuita en mia menso, foje dum horoj rekte dum la nokto. Nur kelkajn jarojn poste, helpante mian filinon kun ŝia hejmtasko, mi lernis iom da morsakodo. Ŝi frapetis la tablon per siaj fingrartikoj, kaj tremo tuj trairis mian spinon, kiam mi rekonis tiun precizan ŝablonon. Kiam mi demandis al ŝi kion tio signifis, ŝi ridis. Ĝi estas la plej facila paĉjo, ŝi diris. Ĝi estas tiu, kiu vokas helpon. Saluton, mi estas Herkso. La unua rakonto kiun vi aŭskultis, La kesto, estis verkita de Jorge Rafael Nogueras. Dankon denove, Rafa, ĝi estis tre bona rakonto. Kaj vi abonu la kanalon Sonorilo aktivigita, tiel vi tuj scius kiam aperos novaj rakontoj por vi ĉi tie. Ankaŭ konsideru aliĝi al Patreon. Tie vi havas aliron al la postscenejon de la kanalo, kie mi montras al vi kiel mi faras la filmetojn, la registradon kaj tiel plu. Mi ankaŭ montris la postscenejon de ĉi tiu filmeto kompreneble, sed mi dividis eĉ pli da detaloj ĉifoje, kun realtempaj fotoj pri tio kion mi estis faranta. Sed atentu, ĉi tiuj detaloj ne restos por ĉiam. Vidu la afiŝojn baldaŭ, ĉar ĝi disponeblas nur por 24 horoj. Rapidu! Dankon al la subtenantoj de la kanalo, kiuj estas ĉi tie dum longa tempo,
Mi tre gioies che ficioi esta citie cum mi uloi. Ien cio, disposte.